Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В РБТ.ру новогодняя распродажа. Так мультиварка Redmond с функцией мультиповар всего за 2990 рублей. Новогодняя распродажа в РБТ.ру. Һаумыһығыҙ! Эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Хәбиров Сибай ҡалаһында инфекцион госпиталь төҙөлөү башланыуға старт бирҙе. Был медицина учреждение төҙөлөшө беҙҙең ҡала өсөн генә түгел, тотош Урал аръяғы өсөн мөһим ваҡиға. Сибайҙың Өфөнән алыҫта булыуы иҫәпкә алынып, октябрь айында был тарафта да госпиталь төҙөү мәсьәләһе хәл ителде. Сибайҙа яңы инфекцион үҙәк өсөн Бүләков, Чайковский урандары, индустриаль шоссе киҫелешендәге буш урын һайлап алынды. Бөгөн Сибайда бик тантаналы мәжлис. Без бүген бирдек старт беҙҙең ошо инфекцион клиниканың төҙөлөшөнә. Иң беренсенән мин белдерәм Ради Фаридовичҡа, беҙҙең хөкүмәт, республика Башҡортостан хөкүмәтенә бик мына беҙ бөтәбеҙ Сибайда рәхмәтлебеҙ. Сөнки мына бик өнәмле, бик кәрәкле мына ошо төҙөлөш хәҙерге мына пандемия ваҡытында бик кәрәкле. Шуға ул Сибай ғына өсөн түгел, ул бөтә Урал аръяғы үҙәктәре, райондары өсөн ярҙамсы буласаҡ. Госпиталь бинаһы модульле каркаслы технология буйынса төҙөлә. Ул ҡурайҙың 7 этажы рәүешендә урынлашып, 50 йылдан ашыу ҡулланыуға яраҡлы буласаҡ дип күҙаллана. Ортаһында 50 бокслы 4 инфекцион бүлек буласаҡ, шулай уҡ 10 боксҡа иҫәпләнгән реанимация һәм интенсив терапия, диагностика бүлектәре һәм экспресс-лаборатория ҡаралған. Бында шулай уҡ дезинфекция бүлеге, кислород станцияһы, дизель электростанцияһы һәм газ ҡаҙанлығы, вертолет майҙансығы буласаҡ. Әгәр дә ауырыу һаны арта ҡалаһа, беҙ госпиталдың һәр этажын киңәйтеүгә мөмкинлеге бар инде. Шуға ҡарап, был медицина учреждение төҙөлөшө беҙҙең Урал аяғы өсөн мөһим ваҡиға. Сөнки нитеһен дә төбәктә, беҙҙең төбәктә инде Сибай округында 160-тан 160 меңдән ашу кеше йәшәй. Баш ҡаланан Уфанан битендә беҙгә биктән йыраҡ. Шуға ҡарап, беҙҙең сирләгән пациентларҙан да апарға һәр саҡ возможностьларыбыҙ юҡ бит инде. Шуға ҡарап, был беҙҙең бөгөнгө төҙөлгән госпиталь биктән дә даула диагностика ҡабул итеү урыны, функциональ диагностика айырым буласаҡ. Шуныһы ла беҙгә бик тә ҙур ярҙам инде. Урал аръяғында әлеге ваҡытта 315 меңдән ашыу кеше йәшәй. Сибайҙың биләмәләр үҙәге булыуы иҫәпкә алына. Дауаханалар төбәк халҡын хеҙмәтләндерә, ковид сирелеләрҙә беҙҙең госпиталдә дауалана. Видеокәңәшмә барышында Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов республика етәксеһе Ради Хәбировҡа урында төҙөлөш башлау өсөн бөтәһе лә әҙер булыуын белгертте. Был үҙәк төбәгебеҙҙең барлыҡ медицина учреждениеларын берләштергәне өр-яңы заманса дауахана булырына шик юҡ. Уважаемый Ради Фаридович, докладываю, все предварительные мероприятия по подготовке строительной площадки завершены в полном объеме. Коммуникации подведены, техника готова к работе. Сибай готов к началу строительных работ. Уважаемые коллеги, старт разрешаю. Төҙөлөштөң беренсе сиратында 40 боксқа иҫәпләнгән өлкәндәр реанимация, инфекцион сирелеләр өсөн 10 бокслы интенсив терапия, ҡабул итеү диагностика бүлектәре, экспресс-лаборатория, дарыухана сафҡа инәсәк. Икенсе сиратта патологоанатомия бүлеген төҙөү күҙаллана. Фәруаз Рафиҡов, Руслан Көмөшҡолов, Нияз Мирхәйҙәров, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында тәмле ит кулинарияһы эшләй башланы. Был сауҙа нөктәһе сибайҙарға һәм ҡала ҡунаҡтарына бай ассортиментлы ит ризыҡтары ҡаҙы, тултырма, билмән һәм башҡа аҙыҡ тәҡдим итә. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта.
Магазиндың атамаһынан ук күренүенсә, бында һатылган бөтә нәмә лә тәмле. Иттәрдең дә йәнен теләгәнен һайлап алырга мөмкин. Һарык, йылҡы, һыйыр итенән кәштәләр һығыла. Әҙер ризыҡтарҙан иһә барыһы ла яратып ашаған тултырма, ҡаҙы ялы, билмән һатыла. Туҡлыҡлы ашамлыҡтарҙы үҙ эшенең оҫталары етештерә. Уның сифаты һәм тәме тураһында һатып алыусылар тик яҡшы фекерҙә. Проходила мимо, посмотрела мясная лавка. Думаю, Яңы асылған магазиндың яҙыуын уҡыным да шундуҡ индем. Бында иттең ниндәйе генә юҡ икән. Урында шундай лавка асылыуы бик ҡыуаныслы. Миңә оҡшай. Всегда всю продукцию я брала у них, уговаривала, это лучшие, как говорится, продукции. Итте мин гел ошо хужалардан ғына һатып алам. Итһеҙ бер нәмә лә бешермәйем. Шуға ла әйләнәм дә ошо магазинға инәм. Бөтә нәмәләре лә тәмле уларҙың. Иттәре лә килеп тороп татлы, майлы, һутлы. Май сүлмәге тышынан билдәле тигәндәй, ит магазины ла инеү менән тәмле еҫтәр аңҡып тора. Еҫен һиҙгәс, һатыуҙағы һәр тәмлекәсте һатып алған ашығы килеп кенә тора. Етмәһә, бында ризыҡ етештереү күҙ алдында асыҡ кухняла башҡарыла. Ну, наш магазин уникален тем, что Безнең магазины шуныһы менән үзенсәлекле, ярым фабрикаттарҙы өйҙәге кеүек ҡул менән урында уҡ ошо магазинда яһайбыҙ. Тәмле ит кулинарияһы ҡаланың Зәки Вәлиди урамы 48 кәсер 1 адресында урынлашҡан. Эшҡыуарҙар етештергән ризыҡтарын өйгә алып барыу хеҙмәтен дә күрһәтә. Заказ яһау өсөн телефон 8 937 15 54 999. Дилбәр Султангилдина, Александра Юрина, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының барлыҡ ҡасабаларында ла шыршылар ҡуйылып, байрам байҙансыҡтары тантаналы асылды. Ниһайәт, үҙәк майҙандағы төп шыршыла мең төҫтәр менән балҡып, тирә-яҡҡа байрам кәйефе өҫтәп янып тора. Ҡаланың үҙәк майҙанында күптән инде төрлө арт-объекттар урынлаштырылды. Яҡтылыҡлы конструкциялар биләмәгә яңы йыл төҫө биреп кенә ҡалмай, әллә ҡайҙан үҙенә йәлеп итә. Шыршы ҡупшыҡай да ноябрь башында уҡ теҙелә башланы. Яңы йылға 2 аҙнанан шул ваҡыт ҡалып бара. Шуға ла һәр кемде байрам яҡшы кәйеф менән ҡаршы алырға, тылсымлы мәлдәрҙең һәр минутын иҫендә ҡалдырырға тырыша. Сибай халҡын, килгән ҡунаҡтарҙы барыһын да ошо матур байраман ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Ошо үтеп барған ауыр йыл үҙенең ауырыуҙары менән үтеп китһен һәм алдағы килә ятҡан яңы йылға төклө аяғыбыҙ менән баҫып, бәхеттә, һаулыҡ, сәләмәттә, хәйерле, бәрәкәтле, матур тормошта йәшәргәсен. Хөрмәтле Башҡортостан халҡы, хөрмәтле сибайҙылар, яҡташтар, дуҫтар, туғандар, һеҙҙе яҡынлашып килгән яңы йыл менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Исәнлек, һаулыҡ, ғаилә именлеге, бәхет теләйбеҙ. Һау булығыҙ, бар булығыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ. Һәр ваҡыттағыса шыршыға ут ҡабыныу тантанаһын бала сағалар ҙур түҙемһеҙлек менән көттө. Сибай ҡалаһының Арыҫлан Мөбәрәков исемендәге Башҡорт дәүләт драма театры коллективы әҙерләгән театрлаштырған тамашаны кескәйҙәр ҙә, өлкәндәр ҙә бик ҡыуанып ҡараны. Хатта улар артистарға ҡушылып йырланы, бейене. Ух ты! Ребята, а скажите мне, пожалуйста, вы не видели внученьку мою, Снегурочку, а? Снегурочка! Ау! Снегурочка! Тамаша барышында Ҡыш бабай бик оҙаҡ итеп юғалған ҡаралыуын эҙләне. Балалар уға төрлө яҡлап ярҙам итте, шулай уҡ дөйөм көс менән тылсым эйәһе эҙләп табылды. Ҡаршылыҡтар, кәртәләр үтеп, яңы йылдың төп геройҙары байрам тантанаһына килеп тә етте. Бөтә майҙанда халыҡ шыршының сағыу төҫтәре менән балҡыуын теләп ҡысҡырыуы булды, ул янды ла. Сибайҙарҙы һәм ҡала ҡунаҡтарын ҡала хакимиәте етәкселеге яҡынлашып килгән яңы йыл менән ҡотланы. Мираколица ансамбле үҙенең йырҙары менән уларҙы ҡотлап та ебәрҙе. Бөгөн беҙ үҙәк майҙанда шыршы байрамына йыйылдыҡ һәм бик матур тамаша булды. Балаларға ла, өлкәндәргә лә оҡшаны, шундай күңелле, шундай матур. Сибай халҡын ошо матур байрамдар менән яҡынлашып килгән яңы йыл байрамы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет, шатлыҡтар теләйбеҙ. Һәм әлбиттә иң мөһиме һаулыҡ булһын һәм киләһе йылыбыҙ беҙҙең уңышлы булһын, матур үтһен. Ниһайәт, яңы йыл байрамы беҙҙең Сибай ҡалаһына ла килеп етте. Барыһы ла ҡыуана, ә беҙҙең шыршы үҙенең уттарын ҡабыҙҙы. Шулай итеп, ҡаланың төп шыршы һәм байрам майҙансығы рәсми рәүештә асылды. Әммә иң күңелле һәм сағыу тантаналары алда. Фәриуаз Рашков, Руслан Кумышкулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн.
Бұл бүгінгі күндегі бүті яңалықтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруәл Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙа бәйләнештә Instagram һәм YouTube сәлтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ. В новом году планируем начать правильно питаться, сделать камин в гостиной, завести пушистого кота. В РБТ.ру новогодняя распродажа. Так мультиварка Redmond с функцией мультиповар всего за 2990 рублей. Новогодняя распродажа в РБТ.ру.